Descrîf lis carateristichis dal flum Tiliment e prove a dîlis cu lis tôs peraulis. Alore, il flum Tiliment al è lunc 150 chilometris. Ah, no, no, no. Al è lunc 180 chilometris. Ah, no, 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 no. No. Il flum Tiliment al passe par Vignesie. No. Vigji, ma ce disio? Al passe par chê citât che... Oh, Marie sante, fruts! O soi pôc concentrade, no mi visi nuie. Passant doman o varai une interogazion e no sai ce figure che o fasarai. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman. Vigji, no mi visi nuie. E je rivade une email. Viodìn cui che nus scrîf. Mandi Daria. O sin Daniele, Michele, Riccardo e Veronica de classe tierce B de scuele primarie Turoldo di Tumieç. Lis nestris mestris nus àn domandât di fâ une ricercje sul flum Tiliment. Nus judistu? Ti plasino i nestris disens? Mandi fruts! Ma ce biei disens, ce maravee! Cjale, Vigji! Graciis pardabon! Graciis a Daniele, a Michele, a Riccardo e a Veronica. Graciis. Sì, sì, us judi ancje jo, parcè che mi covente ancje a mi. Pensait ce coincidence, ancje jo o ai di fâ une ricercje sul stes argoment. Mi è vignude une idee. Vignît cun me suntune barcje e o provarìn a studiâ i argoments propit sul puest. Il Tiliment al è il flum plui impuartant dal Friûl Vignesie Julie e al è lunc 170 chilometris. Il flum Tiliment al ven clamât il re dai flums alpins e al è pardabon un flum unic. Il flum Tiliment al passe dut il Friûl. Al nas a 1195 metris di altitudin a nord-ovest di For Disore, un paîs intes Dolomitis furlanis, o ben tra lis monts, e al rive fintremai il mâr Adriatic tal golf di Vignesie, tra Lignan e Bibion. Chest flum impuartanton al fâs di confin tra dôs regjons che o cognossìn ben, il Friûl Vignesie Julie e il Venit. Cuant che il Tiliment nol à tante aghe, al è ancje un divertiment par grancj e par fruts che a van a rinfrescjâsi te sô aghe. E cumò, fruts, che al tache a fâ plui cjaldut, o larai a rinfrescjâmi ancje jo, fasint simpri tante atenzion. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@tvstar.com opûr al numar 333 7202 814. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Rispuindìn insiemi. Trop isal lunc il flum Tiliment? A. 70 chilometris. B. 100 chilometris. C. 170 chilometris. La rispueste juste e jere la letare C. Il flum Tiliment al è lunc 170 chilometris. Cemût isal clamât il flum Tiliment? A. Grant flum. B. Il re dai flums alpins. C. Il flum di aghe di arint. La rispueste juste e jere la letare B. Il flum Tiliment al è clamât ancje il re dai flums alpins. Dulà nassial il flum Tiliment? A. Dongje For Disore. B. Dongje Bordan. C. Dongje For Davotri. La rispueste juste e jere la letare A. Il flum Tiliment al nas pôc plui a nord di For Disore. Se o vês rispuindût a dutis lis domandis, o cjaparês un biel vôt. Se di no, o vês di ripassâ i argoments. Storiutis di Atute e la ploie. Test di Deborah Crapiz, ilustrazions di Doriana Alessio, edizions KV. Storiutis di Atute e la ploie. Al plûf ancje vuê. Gjatut, cul nasut scliçât tal veri, al cjale fûr dal barcon. Al è dut grîs tal curtîl, i cops de lobiute, la ruede de cariole, i lens e ancje lis mil gotutis di ploie che a restin picjadis tai ramaçs cence fueis dal pierçolâr. Un sbuf di aiar dispietôs al sclipigne di ploie i veris. Come se al ves pôre di bagnâsi, Ut al tire svelt indaûr il cjâf e al sta cuasi par lâ vie, cuant che al viôt lis gotis che a tachin a cori jù pal veri, disegnant tantis stradutis sgrisuladis. Ce biel zûc! Al pense Ut e, alçade la talpute, al scomence a batile sul veri, cirint di fermâ mo une gote, mo une altre. Ma ce fâstu, stupidut? I dîs Irme ridint. No tu puedis rivâ a cjapâlis, a son par di fûr. Ut nol è convint e cuant che Irme lu cjape sù intal braç, al prove a slungjâ ancje la code par fermâ une gote che e cor jù di buride. E cence che nissun al puedi fermâle, e va a fracâsi intor dal len dal sierament. Pecjât, al pense Ut, ma nol rive a finî il so pinsîr parcè che Irme si è metude a gratâi il cjavut tal mieç des orelis, li che a lui i plâs cussì tant. Ut! O sai jo cemût fâ! E berghele Irme di un moment a chel altri, e Ut al pete un salt pal spavent. Irme e cor a cjoli une grande tele di plastiche e le ploie par tiere. Po e cjol une tace di aghe e un fros. Sêstu pront, Ut? Cjapile! I dîs. E intant e fâs colâ une gote su la tele e cul fros e tache a soflâi intor. Cjapade la buride, la gotute e tache a cori su la tele, disegnant une riute sgrisulade. Ut al cjale la gote, po Irme, po di gnûf la gote. Dai, Gjatut! Cori daûr! i torne a dî Irme. Cheste volte no sal fâs ripeti. Ut al tache a saltuçâ daûr de gote e cuant che le cjape, Irme e torne subit a soflânt vie une altre. Ce biele cheste ploie, al pense gjat Ut. E dut il grîs si disfe inte gjonde. Induvine, induvinel. No soi un avion, ma o pues svolâ alt tal cîl. No soi un flum, ma o puarti tante aghe. Cui soio? Facil. Il nûl. Gjambis incrosadis, orelis ben spiçadis. Cjale e scolte la television, che ti cjanti une cjançon. Conte fin a trê, cjante ben cun me. Un, doi, trê. Si bagnin lis ruis, lis moscjis i avons, si bagnin lis rosis, carofui, sclopons, cu la gjachete e ancje une ombrene, no tu ti bagnis ni il cjâf ni la schene, il cîl al è grîs, il timp al è brut, al plûf, al plûf, al plûf dapardut, e cole la ploie e bagne simpri plui, a van a platâsi il cjan e il tutui. Dai, Vigji, fasimi cualchi domande. Facile cheste. Il flum Tiliment al è lunc 170 chilometris. Dai, une altre. Le sai, il flum Tiliment al nas a nord-ovest di Fort Disore. Dai, vot. Cemût dome siet? Ma no ai falât nuie. Simpaticon. Tu viodarâs ce biele figure che o fasarìn jo e i nestris amîs di cjase cui lôr mestris. Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan.